Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang monitor semua. eh, Hari ini saya akan mereview gedung binaan, hasil binaan saya yang sudah berumur 10 bulan. Bisa dilihat di belakang, gedung ukuran 4x6, cuman menggunakan berbahan batako dindingnya. Oke, jangan kemana-mana, kita akan lihat ke dalam. Tapi sebelumnya jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ini pakai panas ya. Satu ada burungnya ya. Beranak malah. Beranak ya. Beranak malah. Kolom kering kah? Masih bocor. Padahal udah pasti juga masih bocor. Kering, masih bocor. Padahal sudah terpal. Terpal apa? Kemarin gajah lah. Ini
Lantai 2 lagi. Awas, tangan.